slime. Y cuando terminemos el slime le vamos a poner purpurina, naranja, estas arañas. Y bueno, vamos a empezar. Vamos a echar la cola. ¿Ya? Esto necesita mucha más cola. Mucha más... No, dame la pintura. Toma, te lo paso por aquí. Pero no puede porque... Uf. ¡Ay, mira! Como... Ah, ese huevo. Pásame el bicarbonato. Está aquí. Ah, vale. Mira cómo sale el humo. Ahora mismo. Espera, Gigi. Ay, yo no sé. Ya más o menos se sale. Qué rico huele, huele a limón. A ver el líquido de Ah, tiene espuma. Mira, chicos. La espuma del bicarbonato. A ver. Así. Hecho. El mío sí que está casi hecho. Mirad cómo Mira, sale. afuera más el amarillo. Ahora revela mucho, mira. Que tiene agua. Tiene agua de líquido de lentilla. Porque le echo un montón. Le voy a echar las arañas. Bueno, la purpurina. Bueno, Pinky, mira, voy a hacer una pompa, ¿eh? Pinky, voy a hacer una pompa. A ver si me sale. Toma. Uy, mirad, casi, casi. A ver, venga, dame la purpurina. ¡Wow! Mira. Bueno, le voy a poner las arañas. Qué bonito. Mira el like. Qué bonito, más que... Uy. Ya queda. Es un truco de magia. A mí pasa un momento... Listo. Mira, le quitamos esto. Y ponemos esto lleno de purpurina.
lo tapamos, hacemos así y aquí, mirad, todo lo que nos encontramos, la purpurina. Se acaba de la purpurina. Mirad, chicos, voy a hacer una pompa. Ha roto eternamente. Mira, voy a hacer una pompa, vais a alucinar. Ya está, mira. Mira. 1, 2, 3, ya. ¡Wow! Oh, como salió dos más, es entretenido. Mira. Bueno, Pinky, nos ha encantado cómo nos ha quedado nuestro slime. Mirad. Y bueno, Hasta aquí el vídeo de hoy. Si os ha gustado, dale like, suscribiros. Hasta el próximo vídeo.